Khamenlok. Hilai hi Jordan phai ahi. Hilai sahlanga khu, langa khu. Sahlang ina khu volunteer ho ka um jiu ahi. Hilai hi khosung ahitai. In ho kihal lha tan. In ho kijep se ahitan. Hilai mun hi ground mun ahi. Are. Lai khun. A khun upa khat in natong in. Ipi bol ham ma ke. Insung hi kivat theng. Ai nia vat theng le kilom e. Ga nai nge. Hepa ipi nabol tai mo? Acha. Kipa um lheh jenge hepa. Acha. Hepa ipi lunggel nanei a? Ginchat um leu hel be a nang lai hin mun nana suhtheng a. Nanom ham ale hung chen lut ding nati ham? Alou le ipi lunggel nanei ham hepa, hung o khatvei kihoulim ti lang hin. Hung touvin, nalal ding hin sa hung sa e. Tua hi. May tarik 3 a pat a Area hi kan dalha. Ga khongai te diu pa. Namin ipi ham, namin ho introduction ti ding ham na. Self introduction nan bol thei ding. Kei Jordan Phai a um na. Jordan Phai a Pa Pauthang, head deacon na. Jordan Phai pastor kahi. Hia chu May tarik 3 a kipat na hung kidalha ahin. Meilhon in alo halse tan, ka in hi bananta bou a um in na. Ka in bananta bou a um in, tua hi. Inpi lang sese a hal chai vai tan tua hi. Avanga chu ka gel a le cha hi. In ka suhtheng a, leitol ka vat theng a tua hi. Thah chen ding tia hi lunggel ka nei hin. Hiche hi a chu ipi pi jong le, kei bon ka thah chen thei ta ai le, ka thah chen ding ta ai le, area mite ho, haosa ho, houbung lamkai ho, minu mipa ho, Churachandpur langa um ka sopi ho, Lenpu ahin, Seikhogin ahin, Pakai ahin, le khulam in, naya so kei diu, namu jong neimu diu ahin. Ai ti le khui veng u. Hin jon uvin lang, hitin Pathen kisuhtheng u tin. Houbung jong kisuhtheng u tin, chule phatecha Pakai insung isemtup diu ti pa hi kadeisah in, chule area Songjang, Govajang, Noilang, Aijang, Phainom, Khopibung, Leikot, ibonchauva minu mipa ho, hilang muna hi ikho ile jot kit diu, phatecha ichen diu hi tuni hi, hiche video mangcha hi kalim kan la a, area mipite ho, avah vei, Kangpokpi langa um haosa ho, Lamka langa um haosa ho, nabonchauva nahung khom diu kadeina ahi. Ijeh inem itile haosa ho jong tun jam hih uvin. Ijam jam uva le ijam lih diu ahi. Chule, hiche chu haosa khat nahina a, nalhang sung, namol sunga, nanei nagou napohdoh a, chate naote ho, chule, hiche sunga part hin la ho dinga nanei nagou na-itna, nalhang sunga dinga na-it le, chuchu nanga dinga vangsetna khat hung hi ding ahi jeh in, lhang le mol sunga haosa upa ho, Churachandpur lang hen lang Kangpokpi jong le, pate haosa um jouse jong lungset tah in, nagam hin jon uvin lang, nabol thei chan, nanei nagou chan podoh in lang, hiche hi igam u huh taute, ti pa hi tuna ken. Houbung sunga, Jordan Phai houbung sunga head deacon khat hina jong ahin, chule Jordan Phai a um haosapu chapa khat hina jong ahin, hiche chu tepna kahin nei u ahin. Tun jam jam leu hen, Bible chang khat gasei leng, Jonah chu Pakai in asolna muna ache pon, Pakai in atilkhouna muna ache pon, Tarshish lama ajam jeh in, Pakai in ngapin a-oi sunga avel in, vadung pam a pong thet in akijam tan ahi. Ahivang chu nang kinungle kit in, Nineveh khopi a che thotho uvin ahi. Hiche banga chu, nang jong hoilai muna building san lang, in mun chon lang, gari choi jong le chun, achaina nakivuina ding nagam chu Khamenlok area hi ding ahi jeh in, ahithei a le hiche pate hon lungset tah in, nagam namol phat nanei sungin, hin kijot in nang kho le veng sem taute, ti pa hi tuna.